Di kaya, ano. Ngayon pag ano dun, Gok, ang focus mo na lang, wag nang set sa marabes. Focus mo na lang yung FPS lagi pag yun yung katapat natin. Yun lang, na-DC last minute si Kitty. Galing. Malas mo naman, boy. 5 seconds, na-DC ka pa. Okay, pasok, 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 pasok. Tara, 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 bante, boy. Bante, bante. Yung tapalan si Madam Hilda, bis. Abante ko sa harap, sa harap ko sa harap. Sana naman, alam mo na yan, boy. Boy. Bis, sa harap, sa gilid. Tangina, napakasimple na lang yan, boy. Tara, compress, boy. Tara, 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 tara. Kanan, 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 kanan tayo. Tara, makro. Sa bakal mo na, boy. Sige, silk tayo sa bakal. Tara, makro, baba. Baba, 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 baba dito. Ito. Chain. Up. Ready, one up. Hindi namatay, bis. Makro, dito lang, dito lang. Yung Maiski, combine mo, Maki. Combine mo ka itong Maiski ko, Maki. Combine mo yung Maiski. Ready, one up. Okay, babies. Ready, chain up. Wag yan, wag yan, wag yan. Wag yan siniksik. Compress yung remix tayo, boy. Compress, compress, kois, kois, kois. Huwag ka namang reso muna dyan, boy. Makinig ka na muna, base, MH. MH, MH, MH. Tara, makro. Makro, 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 makro. Naunahan tayo sa mga multo eh. Oh, putang ina mo, kabilaan. Makro, makro, makro. Ito, stonton boy oh. Okay, hindi pa itable. Okay, sabihin ko pag itable. Ay, pwede na, pwede na, pwede na, pwede na. Pwede na, pwede na, pwede na. Tara, makro, makro, makro. Nandyan yung chaos boy. Angat. Up, up, baba, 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 baba. Takbo kagad boy. Takbo kagad, takbo kagad. Makro, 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 makro. Makro ko boy, tingin kagad. Okay, image tayo dito. Okay, okay, madam. Gapang tayo, gapang tayo, gapang tayo. Solo episode tayo boy. Gapang tayo. Tara, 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 tara. Back up! Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Tatawid sila, boy. Tatawid kalaban, boy. Makro, makro, makro. Makro, ito, ready, one. Up. Up, up, up. Madami na, madami na, madami na, madami na. Sayang. Inong sayang yun, ah. Kanan, pre. Kanan, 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 kanan. Sayang yun. Ina. Gabakan nga, boy. Hirip tayo. Mga nagdadami. Ito yung Kiara, comboy mo, Maki. Comboy mo, Maki. Comboy mo, Maki. Maki, hindi nagpapats. Maki. Maki, hindi nagpapats, Maki. Makro, compress. Semis tayo. Pasok ang ano, red, coes. Sabal, ay, yan, sinix yan. Tara, makro. Makro, makro, makro. Emit ka na lang dyan, coes. Sabal ka dito. Tara, kabila tayo, bes. Ito, comboy mo, Tamaki. Comboy mo, Tamaki. Low ka lang. Okay, comboy mo. Ito pa. Ito pang, triple ko to, boy. Comboy mo ulit, boy. Okay, patay mo, patay mo, patay mo. Okay, patay mo. Ako, tumbalon si Maki. Okay, ready, chain up. Yun, ako na lang. Ready, one up. Yung makro lang. Tara, emis muna tayo. Gayabal ka lang kung nasa kami ko is. Basta yung taas ng map, pula yun. Makro. Ito, chain. Up. Makro. One up. Gago, gago. Tatlo lang tayo, dad. Sabay mo. Huwag mo nang cancelin. Makakancel din tayo lang, wala ko yun. Ito, up, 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 up. Takbo, takbo, takbo. Solo FPS tayo, mabibitin tayo ba? Ito, chain. Up. Ito, super Eva. Ito, Sachi, patay mo ba yun? Hindi nagpapats, oh. Tapos takbo, angat, angat mo, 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 angat, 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 angat. Elis lang kayo dyan, boy, ah. Angat, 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 angat. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, remis tayo. Saan ba base natin? Lab 1. Lab 2 tayo. Makro nga, boy. Makro. Ito. Ready. Chain up. Nice one. Makro, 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 makro. Dito mo kunin. Makro lang, ah.
Tara, balik, tara. Balik. Okay, macro. Top. Madami yan, boy. Sa parte lang. Madami yan. Tara. Ready. Combo. Up. Gago, sabi ko na madami. Ready. Okay. Atras mo na. Takbo na, makita. Sabi ko na madami. Dumami. One command sila, boy. One command sila, bis. Gago, nareso pa ako ng kagil natin. Husay. One command sila, boy. Na doon si Tupac sa ano eh. Sa Discord nila. Ako, nareso ako. Puta. Tangina, tinatay pa. Okay lang yan. Wait lang, papapatay lang ako, boy. Itong ino, ayaw ko patayin, bis. Okay, apa kayo red, Babs kayo dyan. Apa kayo red. Okay, apa kayo red, Tara, 3, 2, 1, tara, pasok kayo. Okay, I miss tayo dito, boy. Babs din ako. Tara, 3, 2, tara, baba. Baba. Okay, slow pala ako, boy. Tara, makro. Sige lang. Makro. Ito, tonto, no. Ino mo pinapatay ng Ares, oh. Patay mo, Maki, dali. Nice one. Binigay niya, boy. Elis lang. Tara, angat tayo, Atri. Tara, angat tayo. Ayun, already chain up. Atras sa after chain, ha. Atras na. 3, 2, 1, tara, balik. Hawak 1. Ready, 1. Up. Sa IC. Macro, ready, chain up. Ito yung silly, oh. Ready, combo. Up. Wag na. Macro, baba na. Macro ko. Ito, ready, slow. Up. Ready. Yung dawa na, naka-slow to, ha. Habulin nyo to, boy. Habulin nyo, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Yung secret na lang. Ready, 1 up. Takbo na. Dami na, boy. Takbo na. Dami na, boy. Tayo mag-sync ka. Okay, dito lang. Wait lang. Okay, revive kayo, boy. Dito lang, Maki. Okay, dito lang. Ha. Ina mo, lab. Ito pala base natin. Tara, tama yan. Dito ko, dito kami, buhay kami. Mapa mo. Ito, ready, chain. Dito lang. Miss mo kami. Sige lang, mag-whip ka lang. Tara, gapang, boy. Gapang. Atras mo, boy. Still to, eh. Tago tayo. Habol kayo dito, dad. May FS ka dyan, di ba? Pasok kayong green. Tapos MS nyo kayo. MS nyo kayo ni Madam Milda. Takbo kayo, boy, ha? MS mo ko, guys, ha? Okay. Wait lang. Tingin lang muna paligid, boy. Ito, ready. Slow ko lang muna to. Tara, hindi na si dad, eh. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Macro. Ito, ready. Slow ko lang to. Naka-slow na si Kobe, boy, ah. Naka-slow na yan. Ready, chain. Up. Atras na, base. Atras na. Ito, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Abutan tayo, boy, ah. Ready, combo. Up. Atras. Ready, chain. Hawak chain. Bayin nyo yan, boy. Bayin nyo yung amethyst chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Atras. Macro lang, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Push, gago. Ito po. Dito lang. Yung deck. Wait lang, habihin nyo yung deck, ha. Ready. 1. Chain. Up. Kay Kobe, ready, combo. Up. Ready. Chain. 1. Up. Ready. Slow. Up. Yung Q-cot. Ready. Macro. Chain. Up. Nice one. Ito. Nabulo. Ready. 1 up. Wala. Macro. Ganda. Macro. Nalilito na, boy, eh. Hindi ko na alam pinagbibitaw ko, eh. Macro. Kaliwa, pre. Kaliwa.
Diba? Tang ina mo, nililinis nila Boruto ah. That's a... Dito Nixon, dami. Ito, tumaki oh. Okay, tumaki oh. Sausaw mo. Ito si ano, si Maisky oh. Okay. Ano, makro. MH boy ah, kapos yan. Oh, compress. MH lang ah. Suntot lang tabay, suntot lang. Ah, wag na. Wag. Takban niya. Takban niya. Hanapin natin yung ano boy, nagso-zombie. Yung STG. Makro. LS lang boy, LS lang. Okay, rotate nyo lang camera niya. MH na kagad isa bis ah. Ito yung block ko, bis oh, yung block ko. Ito. Gag, sayang. Ito, likod, ready. Combo, up. Ready, 1, up. Sayang, hindi ko nakita kagad. Akin. Tayo pa tayo dito. Sayang. Okay, dito lang boy, base lang. Babs kayo dito boy, babs muna tayo dito ah. Okay, babs na. Easy nyo yung mga EPS boy ah. Portal tayo boy. Apak tayo green. Kailangan yun, nandiyan na. Apak lang muna green. Okay, MH muna dito madam. MH muna dito. 3, 2, 1, tara pasok. BL, ay meron. Baba na. To STG boy oh. Okay, to STG boy oh. To naiwan oh. Ready, combo. Up. Ready. Chain, up. Bluey. IC boy, IC isa pa, ready, 1 up. Ready, chain. Combo, up. Utang inom. Ulit. Gago, ba't ganda ng bagal ng ano ko boy? Sige, mamamatay din. Tara, makro. Bagal ng ano ko, bis. Up, atras na. Wala na, nandiyan na boy. Abulin kayo niyan, bis. Ayaw ako. Hindi, ba't parang bagal ng skill ko, bis. Hindi naman ako nakaiyo. Wala bang iyo? Wala. Parang bagal, gago. Ako meron ako eh. Tara, angat tayo dito, bis. Angat tayo. Makro, pasok tayo, bis. Hindi, bis natin yan. Wag, bis pala natin yan. Makro. Lab. Ito, yung king, oh. Ready, chain. Up. Makro. May nakita ka dyan? Ito, yung Botowski. Tara, Maki. Ito, ready. 1. Up. Abot na yan, bis. Makro. Baba. Kaliwa. Bilang. Ito, stigo, ready. Chain up. Yung bluey mo na. Ready. Slow up. Pakibihin nga ako, bes. Ready. 1 up. Patay na yung bes. Nakabihin. Gago, hindi pa rin nakabihin. Makro. Dito lang. Sayang, natakbuhan tayo, boy. Dito lang. Bail ba? Gok, bail. Tara, makro. Huwag nyo nabulin, bes. Maraming kasama yan dyan. Huwag nyo nabulin. Nilolor lang tayo yan, eh. Yung makro. Ito, ready, slow. Up. Atras. Sayang, nag-miss. Go! Wag nang ano boy, wag na overextend base. Miss din ako, putang ina. Gago, malas nga gago. Miss din yung natutukan ko. Pera ko eh, pero Sayang. LS tayo, bes. LS tayo. Sayang, tangin ako pumasok yung 3 tayo boy. Patay yun. Sarap sana na. Ito, sa taas oh. Tara, sa taas. Ready, combo. Up, Damian. Ready, chain. Up, paano ka miss nga, madam? Dikit kayo, tara. Ready, chain. Ready. Ito, 1 up. Makro. Wala, tumakbo boy. Wala yan ah. LS kayo ba? Reported tayo ba? LS kayo. Ito yung lino. Up. Takbo. Makro. Makro lang ah. Tingin lang sa makro boy. Bababa ko tulay ah. Baba tayo tulay. Marami sa likod boy. Bonak yung mga ka-guild natin eh. Makro. Ito, ready. Chain. Up. Atras. Ito, ready combo. Up. Putang ina talaga. Bobo naman ito pa. Pasok kayo, red boy. Pasok kayo, red. Pasok kayo, red.
Ang ina mo, tinakbuhan na natin. Nabol pa tayo. Tanga talaga, no? Hawa. Tara, kaliwa, pre. Kaliwa. Nakakaraw. Angat. Angat. Kanan. Kanan, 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 kanan. So, ready. Slow up. Hindi ka. Ready, chain. Up. Pabi ako nito ba? Ready, 1. Up. Tang ina, hindi pa mabibis. Binyo. Nakadahin na, boy. Ready. Chain. Up. Ready. Sayang. Sayang. Emis muna tayo, bis. Sayang. Okay. Makakaroon. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Chain. Up. Yung Ireland. Ready. Slow. Up. Slow niya, boy. Slow niya. Saba. Ready, 1. Up. Nakakara lang, boy. Next, kung nakakikita mo naman yung ano dyan, boy, yung kalaban mo, BA mo, bis. Ready. Slow. Up. Sayang, bis, eh. Lagi namin naabutan, eh. Nakakara. So, yung blue, ready. Chain up. Ready, 1 up. Ready, DOD. Up. Makro. Ang press, MH, yung Lin, ah. MH, makro. Tara, makro. So, ready, chain up. Makro, ready, 1 up. Ito, ready, slow. Up. Atras. Tangat. Dito, boy. Makro, base, makro. Makro, boy. Tara, balik tayo, makro. Base natin to, di ba? Ito, ready. Wag muna. Pauna natin ni Marad, boy. Kaliwa tayo. Kaliwa tayo. Ayun, no, ready. Slow up. Yung Pergado, ready. Chain up. Ready, 1. Up. Yung Lin. Ready, combo. Up. Wag na. Mabalik na tayo, boy. Hindi tayo nagkakaintindihan, makro. Hindi tayo nagkakaintindihan sa tututukan, base. Op, baba kagad. Dalihan nyo. Wala nang lilingon sa likod, base. Okay, kapapasok lang yan. Ito. Si Leo. Ito, ready, chain. Up. Dito lang. Unis tayo dito. Tara, makro. Ikot tayo. Apat na death ni Maki. Even lang, ah. Angat. Apat din death ng isa, eh. Sa kabila, gago. Kaya nga, dying choplet. That pala sa blue tayo, eh. Dying nagsa-zombie dito. Ito si Tonton, pre, oh. Helis na muna dito, boy. Bel. Okay, pabil kami, bis. Ay, nareso, boy, oh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganyan, boy. Tama ba na? Iwan na. Pasok nga tayo dito sa base nila, base. Ito, ready, chain. Loko muna, boy. Chain. Up. Angat na. Emit daw. Tara. Makara. Ayun na, yung king, oh. Yung king, ready, chain. Up. Gagawin, nagpapats, Maki. Kunin mo na. Yung black. Ito, yung black. Yung black. Ayun, meron pa sa likod, boy. Ito, yung QIXX, oh. Ito, patay mo na ito, Maki. Ay, nagpapats, oh. Ready, combo. Combo mo. Ito lang. Okay, dito lang. Okay, dito lang tayo, boy. Dito lang tayo. Okay, dito lang. Yan, dito na lang yung zombie nila, eh. Ayun yung block, lumabas na. Wag. Nandiyan sila tupak, oh. Wala kayong BA, no? Palagan natin to, bes. Okay, lulor ko lang, ah. Dikit lang kayo, boy. Papabal tayo, makakaro lang. Dumadami ito, chain.
Dito, madami boy, madami. Basag yata sila. Okay, dyan lang. Okay, dyan lang boy. Okay, habol yan ha. Ready, LS na kayo boy, LS na kayo para di mabitin base. Pumortal. Pumortal boy. Pumortal. Okay, dito lang. Okay, dito. Inom. Ay, ito. Ayaw lumabas, gago. Tinatauhan ni Miyok. Ina, tara. Ina mo, tinatauhan ni Miyok, gago. Dito lang. Ina, ayaw bigay sa atin. Tara, baba tayo. Pep. Kaliwa tayo, bis. Kaliwa. Ayun o. Ready. Wag. Ang dami. Nakaharap na kaagad. Makiklibang kayo sa swordsman. Takbo ah. Takbo lang boy ah. Takbo lang. Umabol. Takbo lang, makaro. Takbo lang, umabol boy. Takbo lang. Angat sa base nila, base. Pasok tayo sa base nila. Pasok tayo. Ang ina mo. Umasok. Makaro. Dito lang. Makaro. Ayan yung kikot to. Ready chain. Up. Wag. Wala. Pumasok. Tara. Labas tayo. Labas tayo. Sinilip ko yung likod ng drum, walang tao. Sayang. Walang tao. Oo. Hindi ako nabutan ng Hindi na Kanina. uso yun, nadidisi na eh. Nadidisin na kasi. Kung hindi sa atin, hindi na Ah. Ito, may namatay dito. May kalaban dito, boy. Sa bakal. Silip tayo sa bakal. Wala. Ito, ready slow up. Tayo na yun, bis. Gago, kunat. Baba. Ayan na, Baba. sila, ano, andyan na. Baba. Advance nga ako eh. Sige, labanan natin pag bumaba. Sige, labanan natin pag bumaba. Ang base. Tara, makaro. Up. Sige, pupak. Dito lang. Tara, rin natin. Tara, trito. Angat. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Good. Up. Okay, card dyan. Ready. Makaro. Basta boy. Makaro. Ready. Wala pa. Multipen. Baba tayo, boy. Kanila na yan. Kuha mo yun, Maki. Ate kami. Ikaw ata naman. Hindi ko nakuha yun. Quota na to, 5 kills na to eh. Makaro. Wala, paubos sa PO natin, gagi. Ito, tindik, boy. Hindi, wala na naman yata ang BA ito. Ay, pumasok. Ready, chain. Up. Ready, 1. Advance Maki, 1. Up. Patay na yung base. Gago. Pumasok yung ano ko, hindi mapatay ba? Grabe, miss. Wala eh. Ang layo ni Maki sa atin, base. Nasa likod. Patay sana yan, boy. Kung naka-BA yun. Ayun, oh. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Apa, ready. Combo. Up. Ready, chain. Up. Sila kayo, boy. Isang Lokads, IC boy. Isa pa, ready. 1, up. Pakibigay kasi base, ready, combo. Up. Ready, chain. Atras, malayo. Takbo na. Takbo na, boy. Takbo niya. Hindi, pahabulin pa rin tayo niyan, boy. Okay, takbo niya. Hindi abot eh.
Sige lang. Takbo nyo lang, boy. Takbo nyo lang. Takbo nyo lang. Sige, takbo nyo lang. Dito lang tayo. Ang sinag pa tayo dyan. Alis kayo, boy. Alis kayo. Ay, putang ina. Nakaiw pala ako. Alis kayo. Tara nga, sige, gapang lang. Ito, chain up. Wala tayo taga-BA sa kabilang party ito. Sayang. Hindi na... Tayo, nakabutan sana natin yung dick kasi hindi na BBA. Ready one up? Hindi na BBA, boy. Laging nakakawala lang. Nakakaraw. So, up. Abulin tayo niya baba. Baba. Pasok kayo ng... Andiyan kayo. Wala si Bugok eh. Ay, hindi mo sinama si Bugok. Wait lang. Angat tayo, bis. Napakang, green go ka. Hop, nandiyan pa, boy. Naka-BA naman tayo, boy. One party nga. Naka-BA tayo. Nakaharap nga yan, boy. Puro tayo lang natin sila. Ano, tumakbo na. Ay, dito. Dito. Atras lang gago. Maurat yan. Ready, one up. Atras. Sige, takbuhan lang natin, boy. Takban lang. Huwag niyo abangan, gagi. Takban niyo lang, boy. Wala ang takbo lang. Ready, chain. Up. Oh, atras. Sige, takbo lang. Takbo lang. Tara, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Takbo, Maki, ha. Isa pa. So, dikit pa. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Okay, meron pa, boy. Tama, nag-i ako, sayang. Namatay ka, boy. Namatay ako, boy. Wala. Pasok kayo. Saan ba to? Mare-rese yata ako ni Madam Hilda. Ay, gago, wait lang, sorry. Wait lang, naka-press pala ako, gagi. Wait lang, punta kayo pa green base. Ay, hindi, nandun sila. Punta kayo pa red. Pataas. Delikado, pre. Upper tulay na lang. Punta kami. Meron ba dyan? Marami, may kalaban, gago, nandito sa base kalaban. Ang angat, taas, pasok tayo red. Sila nakaharang eh. Gago. Taas. Sige, tara. Sige, Papunta kami pasok kayo, dyan. Tapos... Tara, gapang. Habol kami. Okay, ay, gago, nag-regional pa ako. Akro, boy. Hindi, baba lang. Okay, habol kayo, boy. Makaroon yung mapa nyo, base. Mapa nyo. Dalhin nyo yung... Ayan, makasalubong. Ayun, no, tara. Makro. Komanda mo. Okay, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Okay. Tapa, ready, combo. Up. Pasi-stripit kami, base. Ready, one. Up. Okay, wala na. Takbo mo na, boy. Tangin na, hirap, base. Hindi nagkaintindihan yung takbo natin. Wala ka kami dadaanan. Wala kaming EPS kasi, base. Wala kami si S-Rebit dun. Apak tayong red, boy. Apak tayo red. Hindi naman, wala kami protector ng Madam Hilda. Boys, gago. Apak red. Box kayo dito, boy. Tara, laruin natin yan. Gusto eh. Tara, 3, 2, 1, pasok. Putang ina mo, bag po. Ayaw pumasok ko, 8. Okay, dito lang. Huwag niyo mabulin, boy. Tara, ito lang sila. May skin na lang pala. 3. Ready, chain up. Tabal na kayo. Ready, 1. Up. Okay, patay mo na. Ay, gago. Matay yung shockwave, boy. Nakakaro. Wala ko nagpapats eh. Okay, makakaro. Okay lang yan. Okay, pito na yung deaths ng isa, oh. Okay, dito. Ito yung QX, oh. Ito QX, boy, oh. Slow ko na to. Triple ko na rin. Okay, patay mo, boy. Pambay mo. Okay, buffs lang, boy. Naka-cancel ko yung LS ko, boy. Wait lang. Cancel ko yung LS ko. Wait lang. Dito lang, ah. Rotate nyo lang camera nyo, boy. LS lang kayo, 3. Makakaro. 3 ito. Nagalaw. Magaling tayo, guys. Angat. Huwag na babalikan. Huwag na natin. Makakaro. Tignan mo, yung sabihin sa... Makakaro lang, boy. Ayun. Kaya dito nga, boy. Dirip nga tayo dito. Mayroon mga nagtatago-tago sa sulok-sulok eh. LS lang, boy. LS mo na, boy. LS mo na. Baka mabitin eh. 3. MS na, bis. Sa'yo mayroon na. MS na lang isa. Kuya, meron ka? Tara, 3. Ito, nagalaw. Bis nila to, di ba? Pasok nga tayo, boy. Oo. 1. Up. Ready. Chain. Up.
Ready, combo. Wag. Ulit na rin. Yung king, oh. Gago. Ang ina mo. Kunin mo, agaw mo, bis. Sayang, di nagpapats yun. Tara, mabilis na. Nagana tayo. Ba tayo? Makro lang. Makro lang. Dito lang. LS mo na. MSC sabis ah. Tara, angat. Ready, slow. Ngayon si Lino. Yung Lino. Slow up. Patayan, bis. Ready. Atras. Gagi. May kalaban lagi dyan, boy. Papunta sa base natin yan, eh. Makro lang. Okay, dito lang sa baba. Hindi naman sumama. Tara, nandito sila, Sax. Makro. Gago nandun. Dito sa taas dyan, oh. Dito. LS kayo dito, boy. Hindi tayo bully niya nila, Bart. Si Tupac lang na may gustong pa, ano eh. Ito, kanan. Kinap. Ito. Makro. Okay, makro. Itong IC, oh. Ready, slow. Up. Ready, combo. Wag. Umiwas. Makro. Pasok kayo dito, boy. Umiwas na sila, Bart, boy. Makro. Dito lang. Umiwas. Tangina ng mga yun. Makro, mates ko. Dito tayo. Makro. Up, balik. Next, pakibihin nga yan, deck, boy. Susundutin namin. Kung naririnig mo kami. Dito lang, ah. Tara, awak slow. Ready, slow. Up. Tras after slow, ah. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, okay. Up. Tras na. Pasok sa base, boy. Kung inabot pa ako. Sino pumatay sa akin, Taichi? Batay din ako. Katabi mo ako. Tangina mo. Inabot pa tayo. Base tayo. Okay, dito lang. Base lang. Apak tayong green. Miss na lahat. Tara, 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay, baba tayo, boy. Bulit tayo na tupak, boy. Okay, baba. 6, 4, 3, 2, ready, chain. Up. Ulit mo, boy. Ready. Gago ka. Hindi, nagpapatay lang siya, boy. Tangina na, Nag-buff, batay eh. na, ano mo. Gago. Nag-buffs eh. Hindi, nagpapatay lang siya. Kaya yun, si Boss TV. Ready, slow. Up. Ay, wag. Matras na kayo, boy. Uy, gago. Gago! Ano yung dito na yung matras kayo, boy? Tangina mo, pabuga na nga yung slow ko eh. Wala na, nakita na ako, boy, yung matras Ayun, kayo. ayun, Ready, ayun. chain up. Ready, 1 up. Okay, si Bugok na lang ka-cancel doon. Ang, ano. Doon, boy, ah. Tara. Ready, slow. Wag. Nakagilid. Nakabi ba kayo? Walang FS, tara, gago. Tara. Angat. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Yung Jael, ha. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Baba. Pag combo. Baba. Pag combo. Sabi ka. Okay, baba. Okay. Light speed kayo, boy. Andyan ulit yan, base. Nandyan ulit. Baba. May kasamang chaos, boy. May kaibigan. Lugi, may tropa, base. Lugi. Makro. Lugi, may kasama na, boy. Ingat. Wala dito. Ano, nandun lahat. Okay, image tayo muna. Balik. Kanan. Papunta na sa base natin yan, eh. LS, boy, ah. Sabotas tayo mag-LS, boy, para tago. Okay, LS tayo dito, boy. Tapos remis tayo dito. Okay, sundutin natin to sa gitna, boy, ah. First target lang. Wala pa.
Lang, wala pa si KOS eh. Wait lang. Ay, tara, tara. Ready, slow. Slow. Up. Ayan na lang, oh. Pwede na yan. Tara, atras. Atras, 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 atras. Huwag na kayo magpakita. Compress, compress dito. Miss pa KOS. Para may silbi ka naman. Okay, tara, 3. Isa pa. Ready, slow. Slow. Up. Ready, chain. Tara, chain. Up. Atras, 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 atras. Atras, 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 atras. Inabot si Madam Hilda. Tara, tara, tara. Sunduin natin, boy. Pa-portal green, pa-portal green. Tara, makro, makro, makro. Hindi, sikutan tayo niyan dyan, boy. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Pa, isa pa, ready. Combo. Up. Okay, laban, bis. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tang inang yan. Ay, makro, makro, makro. Atras. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Di nagsisync boy kasi nakaiwa ko eh. Makro, makro, makro. Nakaiwa din kayo? Tara, sync natin boy. Tara, makro. Makro, makro. Ready. Slow. Tangina mo, baka nandiyan na sila. Slow. Slow. Up. Nakabukod dyan boy. Oh, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na, makro, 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 makro. Ang ina mo, tinadtad ako ng bading ng karamdaman, no. I-weekend, tsaka BA po, tang ina. Tang ina. Makro boy, makro, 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 makro. Dito yan, dito lang ulit yan. Wait lang, patanggal tayo, iyo boy. Para makasando tayo. AC daw, wait lang. Tara, 3, 2, tara, angat. Ready, slow. Slow. Ito si Vince, slow up. Malas mo naman. LS mo na ba? LS mo na, LS mo na, LS mo na, LS mo na. Baka maipit tayo. Ito, ready, chain. Tangina ni Patrick. Chain. Up. Patay ka, boy. Tatlo yan. Tatlo yan, boy. Oh, baba ulit, baba ulit, baba ulit. Ayoko dyan. Baba ulit. Baba, baba, baba. Ang ina. Malas, gago. Nandito ulit yan si Vince, boy. Nagpasundo na eh. Elis tayo, elis tayo, elis tayo, elis tayo. Remis tayo dito, ah. Okay, remis tayo. Hindi natin si Kawes. Wala na. Wag na. Tara, tara. Angat, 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 angat. Mga balik-balik siya, boy. Ito, ready. Slow. Up. STG, ready. Combo. Up. Nice one. Ready. Wait lang. Wala pa to. Patay mo na to, Maki. Patay mo na to, Maki. Okay, sa'yo na to. Comboy mo na lang. Wait lang. Wala pa. Ngayon, pwede na. Gago! Tawang ina mo, pumasok yung AA, gago. Akin, akin, akin. Makro, makro. Papared yan, boy. Sa red, papasok yung tanga na yun. Iakyat mo dito sa gitna. Masalubong yung si STG. Ito, ready, slow. Slow. Up. Okay, cripple ko, boy. Ready, chain. Up. Okay na yun, bis. Ito lang. Baka mabuhay. Ito lang, ito lang. Kasi S ka kami, bis. Pawala na bigo eh. Kasi S na rin kami. Makro, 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 makro. Makro, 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 makro. Susunduin niya yun eh. Siya na nag-EPS dun eh, no? Makro. Kanan, pre. Kanan, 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 kanan. Ito, ready, chain. Up. Makro, ready, slow. Up. Atras, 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 atras. Padami namin, boy. Makro, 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 makro. Elis na kayo dito, boy. Elis na kayo dito, elis na kayo dito. Elis na dito, takbuhan natin yun, boy. Hindi naman tayo. Makro, makro, makro. Yan yun, yan yun, yan yun, yan yun. Yan yun, yan yun, yan yun. Hindi tayo inaano. Ito, chain. Wala pa. Combine mo na lang tumaki. Wait lang. Combine mo na lang yan. Abot mo naman yan eh. Okay, abot yan, abot yan. Wait lang, slow ko muna. Pampahina ng damage. Okay, isa pa. Isa pa, boy. Isa pa, isa pa, isa pa. Sising ka namin. Diba, sabi sa'yo, abot mo eh. Makara, boy. Makara, miss. Yung Bluey. Yung Bluey. Ito yung STG, miss. Ito ako mo ya. Bigay mo ngayon, madam. Ayun sa likod mo eh. Ito yung STG, miss. Sayang, wag na. May kasama na yan, ah. May kasama na. Natin, gago. Ito.
Slow niya, boy. Slow mo muna, slow mo muna. Ready, chain. Up. Gago, hindi ko abot. Ready, one up. Tara, dad. Patay ka na ba? Tingnan. Ay, gago. Bitin. Wag na. Si Tupac sa likod. Ready, chain. Chain. Up. Oh, makro. Tara. Ito, ready. Wag. Kumaliwa kayo. Wag niyong galawin, boy. Wag niyong galawin. Makro. Buti pa si Bart, nakakaintindi. Makro, boy. Tara, ba tayo? Baka may image ko, ha? Naiiwan siya. Wait lang. Wala siyang image, oh. Magkatabi lang kami dyan, pre, ha? Nakakatakbo maayos. Boy. Makro. Ayang, nakita sana natin yung STG, no? Ready, lang tayo. Ito, ready. One up. Yung support mode na, ready, combo. Up. Ready. Atras na. Dumadami, boy. Itong Kirk dyan, boy. Ready, chain. Up. Makro, nice one. LS na kayo, boy, ha? LS na kayo. Ayun na, may pesta ng barcode. Asan? Andun, ayun. Alikot. Dinahili mo na. Ready, one. Up. Patayin, boys. Tabi tayo. Tara, ready, chain. Up. Makro. Inukulit nila tayo, eh. Hindi sana nila tayo inukulit, boy. Diba? Ready, slow. Up. Kay Seki. Okay, patay na natin to. Kawawa naman to, eh. Ready, chain. Up. Ang ina mo sa akin pa yun. Para makapag-recover na kayo ng party mo. Tara, balik tayo, bes. Nag-clashing, boy. Ready, slow. Wala na. Ipitin natin sa kabila, boy. Sa portal. Makro. Makro ko, boy, ah. Makro ko lang. Yung daming zombie sa kulay na pula. Dito lang. Rangat tayo, boy, ah. MS sa trito. Ready, slow. Wag. Baka po, tatlo lang kasi tayo, eh. Baka may mga multo, eh. Sayang. Okay, dito lang. Silipin ko lang, bes. Wala. Nakaharap na, boy. Ito, bihin niya yan, bes, oh. Bihin niya. Tara, sunod natin. Bihin niya, amitis. Ready, chain. Up, yung Ellery na lang, bes. Ready, one. Up, yung kick. Ready, slow. Tabi na to. Nag-miss. Ready, chain up. Okay, bes. Ready, slow. Up. Patay sa atin yan, bis. Kasutang. Ino mo, swerte naman nun. Okay, dito lang. Koes! Saan utak mo, Koes? Asan yung utak mo? Tangina mo, BA mo, boy. So, ready, chain up. Ready, one, up. Ito, paka-BA na ito, bes. Okay, naka-slow na yan, boy. Ready, chain up. Kita, tama na yun, Maki. Nice one. Makro. Ito, tonto, no? Paborito mo. Ito po. Okay, wait lang. Wag. Kaya mo combine yan, eh. Ilis tayo. Okay, combine mo. Ayun. Maago pa kasi namin. Pag kinumundan ko, eh. Okay, makro lang, boy. Balik. Ay, STG. Tara, sabay natin, boy. STG. 4, 3, makro ka. 2, 1, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. Nice one. Balik. Asan ka na, Tendo? Galit na naman yan, boy. Okay, pupunta sa green yan, bes. Dali, pupunta sa green yan, boy. Ay, wait. Go. Nandito BL niya, boy. Makro. Nandito BL niya yung dam yan. Ito, yung BL niya. Patayin, gago. Huwag mo patayin. Hindi, papatayin ko ka, boy. Patayin mo na to, boy. Patay mo na. Habulin ko to sa kabila. Cancel, gago. Ready, chain up. Ready, one up.
Abulin natin, boy. Nakakarama. Ito. Gago, nandito ulit siya, boy. Malas mo, bis. Wala kang miss. Malas mo, boy. Okay, focus na dito. Ready, combo. Up. Tangina. Ah, tagos. Wala yan. Sila Mart yan, boy. Wala yan. Ready, chain up. Ready, 1. Combo. Up. Ready. 1. Makro. Ready, 1. Up. Ready, chain. Tong. Ina-emis na ako. Emis ka, boy. Ready, combo. Up. Ready. Nice one. Tong. Ina, natakot kayo kay Lamart. Ba, hindi nga tayo ginagalaw, bis. Mali ko ba kung sino yun? Ito, si Topa ko. Ready. Kaya, slow ko lang. Ready, chain. Up. Ulit ka. Likod pa. Ready. Ito, combo. Wala na palang oras.